sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa li baitihi al-kiram syadillahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah innallaha ma'as sabirin. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. وقال حبيبنا صلى الله عليه وسلم برواية سيدنا ابن عباس رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم دلني على عمل يدخلني الجنة قال كن مؤذنا قال لا أستطيع قال كن إماما qala la astati' qala qum bi izail imam aw kama qalahu sallallahu alaihi wasallam. Kembali kita di subuh yang mulia ini banyak-banyak bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala dengan membaca alhamdulillah karena kita selalu diberikan rahmat, taufik, hidayah, dibukakannya hati kita oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berbuat kebaikan-kebaikan. Di antaranya kita subuh kali ini adalah diberikan hidayah taufik oleh Allah taala untuk melaksanakan kewajiban yang diwajibkan oleh Allah kepada kita semuanya, yaitu kita tadi sembahyang subuh disertai lagi dengan berjamaah. Mudah-mudahan sembahyang subuh kita ini, wiritan-wiritan kita, doa-doa kita semuanya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjadi asbab keberuntungan kita dunia wal akhirah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Di minggu yang lalu kita meriwayatkan riwayat daripada Sayyiduna Anas ibni Malik radhiyallahu anhu lamma nazalat hadhil ayatu wa inna jahannama la mau'iduhum ajma'in. Baka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukaan syadidan wa baka ashabuhu li bukaihi wa la yadruna ma nazala bihi Jibrailu alaihi salatu wasallam wa lam yastati ahadun ayyas'alahu. Ujar Sayyiduna Anas ibni Malik radhiyallahu an ketika ayat Al-Quran turun yang berbunyi wa inna jahannama la mau'iduhum ajma'in. Sesungguhnya neraka jahanam itu menjadi tempat perjanjian mereka semuanya. Sesungguhnya ujar Allah Ta'ala neraka jahanam itu tempat perjanjian mereka orang-orang yang melanggar perintah Allah Ta'ala, orang-orang yang maksiat kepada Allah Ta'ala semuanya. Semua orang-orang yang dijanjikan oleh iblis, gawian-gawian maksiat-maksiat, pelanggaran-pelanggaran hukum-hukum Allah Ta'ala itu tempat perjanjiannya terakhir kena ujar Tuhan yaitu di jahanam. Sudah kita riwayatkan di minggu yang lalu. Panjang lebar kita sebutkan tentang ayat ini sudah. Lalu ketika Nabi membaca akan ayat itu lawan sahabat,
karena ada ajmainnya tuh. Ajmain itu semuanya. Siapapun. Wa inna jahannam, neraka jahanam itu ujar Tuhan tempat perjanjian mereka semuanya. Maka ini manusia maksudnya menangis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam karena ada janji Allah Subhanahu Wa Taala akan membawa sebagian hamba umat Nabi Muhammad ini ke dalam api neraka. Nah, maka keinginan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam siang dan malam itu memikirkan kayak apa caranya supaya kita nih kadada nang masuk neraka seikung-ikung, kayak apa supaya umatku nih Nabi masuk surga barataan. Sehingga ketika di hari kiamat itu, ketika Nabi kita nih buah nabi-nabi ini disiapakan Tuhan sudah mimbar-mimbar daripada nur. Yang mana mimbar-mimbar ini jaka orang nang anu tulah apa jaka orang nang pengarannya babis tuh langsung berangkatannya lagi sudah. Kursi khusus buah nabi-nabi ini disiapakan sudah. Nah, jadi semua orang berangkatan sudah. Jadi jam malaikat Jibril pian ya Muhammad, kenapa dihadang lagi? Ayo berangkat sudah. Karena dulu jarak melihati umatku lagi menunggu. Adakah ada yang belum selamat? Adakah ada lagi yang tak tinggal masih? Sampai diriwayatkan dalam kitab Turmuzi disebutkan bahwasanya Nabi kita ini berbagi-bagi kartu khusus lawan orang-orang yang wajib masuk neraka. Dibagi nah kenalah bila ikam kena dipanggil malaikat Malik kena tampayakan aja kartu BPJS nih nah. Kartu khusus garansi masuk api neraka. Karena Nabi kada hakun umatnya nih ada nama masuk neraka. Ya sampai malaikat Malik bersuara, ujar malaikat Malik, ya Muhammad, kada ada lagi kah umatmu ditinggali gesan di sini nih, dihabisakan ke dalam surga kah? Maka nang jelas-jelas masuk neraka pun juga diberi kartu juga. Nah, itu kasih sayangnya Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam karena nyata sudah kita kada tahan non api neraka itu sudah nyata sudah. Ya Nabi Adam itulah. Nabi Adam ini diriwayatkan nih ketika Allah Subhanahu Wa Taala mengandak Nabi Adam nih ke dalam dunia, lalu Nabi Adam ini kada lagi sudah gratis sudah, kada lagi sudah napa ngarannya napa hendak tuh langsung jadi, kada kayak dalam surga lagi tuh, kayak apa udah makan kayak apa orang macam lalu jar diriwayatkan dalam kitab Tanbihul Ghafilin rasanya di situ disebutkan bahwasanya Nabi Adam ini disuruh bahuma. Nah berdua lawan Siti Hawa nih bahuma makan. Nah, mbah sudah panen kayak baba masaknya apinya kededa. Jadi ujar Tuhan, wahai malaikat Jibril, ambilakan di dalam neraka atau api. Nah, lalu malaikat Jibril datang lawan malaikat Malik. Wahai malaikat Malik, ambilakan api dalam neraka gasan Nabi Adam bermasak. Jadi ujar malaikat Malik, kam turidu minan nar. Berapa ikam hendak? Apinya berapa? Qala Jibril uridu minha miqdaru tamratin. Aku hendak nang kaya kurma jagan cukupai. Oke, kalau kurma, ambilakan api neraka nang kaya kurma. Jadi dia malaikat Malik, ya Jibril, lau a'taituka miqdara tamratin lazaba sab'u samawati wal aradina min harriha. Amun ikam kubari sekadar biji kurma neh api neraka neh, niscaya luluhlah 7 lapis langit dan bumi karena bersangatan panasnya nang kayak biji kurma tadi itu. Amun kubari ikam itu kan ada lagi dunia sudah. Dunia 7 lapis langit kada ada lagi sudah. Anak kayak biji kurma aja kita nih ini ya itu karena puting rokok aja tuh kita mengangkat sudah bekabatis sudah. Kada tahan nyata sudah kita sudah. Jangan kisah taguh. Jangan kisah tahan. Kayak apa maksudnya kisah tahan? Kada ada bang kisah tahan. Cuman nang kada sembahyang tuh nah. Ada Pak Asian, hitungannya tahan ngarannya. Ya. Jadi enggak itu siapa aja malaikat Jibril nih.
Da ambilakan nang kayak bijinya barang. Kada kayak kurma, kada bijinya aja. Jadi ujar malaikat Jibril, ujar malaikat Malik, "Lau a'taituka ma turidu lam tanzil minas sama'i qatratun." Niscaya kada turun hujan dan kada tumbuh tumbuhan di muka bumi. Amun itu ikam ambil, ikam andak di dalam dunia nih, kada pacangan hujan lagi selamanya sudah. Kada pacangan tumbuh-tumbuhan, langkang tanah dapatnya nang kayak biji kurma aja api neraka. Jadi ujar malaikat Jibril, "Ya Allah, berapa pang biasa Nabi Adam bemasak nih?" Ambil nang kayak biji zarah, kayak beres saja, nang kayak beres ambil sebiji beres saja. Lalu malaikat Jibril mengambil, malaikat Malik mengambilakan nang kayak biji baras tadi, diunjuk lawan malaikat Jibril. Ujar malaikat Malik, sebelum ikam bawa ke alam dunia, nyalamakan dulu nangkang biji baras api neraka nih sab'ina marratan, 70 kali di laut, di dalam akhirat tuh adalah 70 kali nyalamakan. Maka setiap kali menyelamakan 70 laut tadi itu, sekali menculup karing lautan, sekali menculup karing, masih panas lagi. Nah, kita tuh misalnya mano rajin tenang apakah besi apakah culup, ada karing lah banyunya lah, kada karing paling berubah sedikit, asalnya dingin panas, ini karing lautannya, sekali jahnya menculup 70 kali menculupnya tah. Kayak apa panasnya nang kayak badas sajanya. Ayo wanika dan nang kayak ini nih. Tapi kata masih gitu pengalihan mengisahkan ya Allah. Nang dinasihati nang ini nih, nang sudah sudah. Nah, tapi ya alhamdulillah mic-nya nyaring aja nih kita nih kan, mic-nya nyaring, niatnya kita kada degasan lain supaya kayak apa, supaya selamat kita aja sudah. Ya lah. Dan ini janji, ini pasti sudah. Lalu imbah itu didatangkan lawan Nabi Adam. Sebelum diunjuk lawan Nabi Adam, jam malaikat Malik jangan langsung diunjuk lawan Nabi Adam. Fawada'aha ala jabalin syahikin. Andak di atas gunung nang tinggi aja. Imbah diandak di atas gunung nang tinggi, fadzabadzalikal jabalu. Langsung luluh gunung tadi itu. Gunung tuh luluh. Imbah luluh, ambil jam malaikat Malik apinya nang asli itu ambil. Karena kada kawa menyandang sudah. Kada kawa menyandang dunia nih api neraka nang kaya bares. Lalu gunung tuh pecah. Batu menyala, besi menyala. Nah itu aja kan. Itu adalah asapnya neraka. Benda nang aslinya buat ke dalam neraka pula. Kada kawa diandak dalam dunia. Jadi nang api-api kita di dalam dunia ini nih, itu asapnya janyar, pepecahannya janyar. Nang orang kebakaran, ya kalau nang pian bakandaraan nang itu api juga itu ngarannya. Nang kayak apa aja api dalam dunia ini kada ada sedikit pun bandingannya lawan neraka. Kayak apa aja kita berkisah-kisah api neraka nih belum lagi. Kayak apa aja kita nih berkisah-kisah nyamannya surga. Kada ada nyamannya nang kayak itu lagi, masih nyaman lagi. Nah itu aja sudah. Nah, cuma kita membandingkan nang kayak itu aja. Ini dalam dunia ini banyak benar api yang lah. Nah, dan punya sedikit api ini bermanfaat yang kau memasak. Lebih pada nang kayak ada kumpul gas sudah, bakaran nam sudah. Nah ada tahan gitu nyata sudah. Sadar yang lah. Baik menyerah aja sudah. Menyerah aja lawan Tuhan kayak itu nah. Mumpung ada masjid, ada kita maasiakan dunia aja terus kada habis-habisnya ya. Ada habis-habisnya. Nah itu bang sudah kita takutan kita lawan apa neraka. Ini Nabi kita nih mahatiakan benar. Mahatiakan benar lawan umat nih kayak apa supaya jangan masuk neraka nih. Menangis Nabi kita mendengar kabar neraka tuh disiapakan kesan barataan. Mbah Nabi menangis, wabaka ashabuhu libuka. Para sahabat
menangis juga. Maka menangis Nabi ini karena menangis biasa, bukaan syadidan. Menangis benar. Nah ini ngarannya nang kita belajar malam Senin tuh apa ngarannya tuh? Hah? Apa ngarannya tuh nang merintih semalam tuh yang lah merintih jadi nang merintih nang bagus merintih takutan dan api neraka menangisan sahabat tapi menangisnya sahabat ini mereka kada tahu pokoknya Nabi menangis umat menangis kada tahu kisah wala yadruna manazala bihi Jibril kada tahu tapi yang jelas ujar para sahabat Nabi sampai menangis ini pasti ada kabar sudah pasti ada kabar nih kada denang waninya manakunakan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu wakana Nabi sallallahu alaihi wasallam iza ra'a Fatimah radhiyallahu anha fariha biha sahabat sudah tahu sudah kebiasaan Nabi nih. Nabi itu bila sedih nang kayak apa aja, bila melihat anak, melihat Sayyidatuna Fatimah senang sedih. Nah, kita kayak itu kalau besi anak tuh. Udah nang belum besi anak. Nah, kita nang besi anak, mudah anak-anak kita soleh solehah barataan. Nang menyenangkan nih Rabbana hablana bin azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun. Itu yang kita harapkan keturunan kita. Rabbana hablana ya Allah berikan kepada kami min azwajina daripada kalau azwaj itu saya jamak pang. Jamak tuh lebih pada satu ngarannya. Min azwajina daripada istri-istri kami aja. Ini mun nyanang seikong nih daripada istri sorangan aja itu ya lah. Wa dzurriyyatina jangan pulih ke rumah menciling bini langsung. Apa tadi maksudnya tadi apa tadi? Nah, tuh terlalu paham ngarannya. Jadi wazuriyatina dan zuriat kami qurrata a'yun. Kita minta Rabbana hablana min azwajina itu artinya minta anak bini kita, keturunan kita qurrata a'yun menjadi penyejuk mata. Penyejuk mata tuh nyaman. Ya lah, nyaman bukannya nyaman bungas benar anakku bungas biniku bungas bila melihat sigar mata aja itu dunianya ninta lain ya itu ya juga bang ya Allah jaka istilah kita besi alhamdulillah besi bini kayak apa aja lapahnya awak bila melihat bini sigar pulang itu punya kawan nah kayak itu ya Allah tapi namunnya kada kawa juga sudah takdir sudah misalnya ada kawa dibanding aja sudah. Nah, itu paling ganda qurrata ayun penyejuk mata di akhirat. Nah, apa artinya ya? Mun kita sudah meninggal dunia, iyalah anak bini kita ini gawian baik-baik, anak kita penyembahyang, bini penyembahyang, anak seikungnya masya Allah jadi imam, anak seikungnya misalnya mengajar di anak seikungnya yang katujuh bantu orang, nang sugih seikungnya nah murahan barataan. Nah, kita datang terus apa tuh jaka orang nang apa namanya menabung di bank tuh apa namanya apa saudara deposito kenapa pokoknya saham nah saham aja sudah masuk terus saham nang kita ampun kita nih karena anak kita itu tuh mulai ujung rambut sampai ke betisnya itu ampun kita berataan mirip abahnya aja mirip pemainnya aja memang sebagian kada kawa kada tuh bang sudah. Namunnya kawa miripnya kita nang lawan anak kita itu menyamanakan kita sampai ke akhirat. Cuma ya Allah wah ini nih pun anak nilah kada menuntut ilmu ya jelas sudah. Mun kada beilmu apalagi mama abahnya sudah kada beilmu sudah. Gimana aneh itu kadang-kadang tuh lah ya dia kekanakan tuh. Anakan di sekolahan bulan puasa ulun takuni. Kayak apa ikam di kampung semalam? Bayang di mana? Masjid kah langgar? Masjid. Pol tarawih lah, pol. Ikam mah kayak apa? Belum dilanggar. Ikam mah kayak apa? Ikam mah kayak apa? Puasa lah. Ada aja. Berapa hari pecah? 18 hari Ustaz aja. Astagfirullah cukup 18 hari maka sudah kelas 3 sudah. 18 hari. Tarawih bang di mana ikam? Ada aja. Langgar ke masjid kah? Belum ada tarawih ya. Sembahyang anu bang.
5 waktu di mana? Kada jiwa aja. Abah Hikam bang, di rumah haji aja. Nah cocok jauh berarti itu. Jangan tersinggung nih lah. Dasarnya kada ada yang main padahal. Anu bang tem di mana gang dia? Maaf nih orang nang kalteng nih di anu ursa tadi TW aja situ ulun. Kami bertiga aja nang Islam situ jar. Oh mendeja aja kok. Kayaknya tahun kini kan dosa buliknya kok. Tahun kini di sini aja. Beli kamu bulik harus sembahyang pulang ya nah. Karena suasananya tuh nak ada orang masjid kadeda, langgar ada jauh. Di sebelah sana orang besi anjing, sebelah situ orang kada sembahyangan. Bunyi-bunyian nang Bismillahirrahmanirrahim ya azim. Dan nang kayak itu bunyinya kayak apa? Nah itu gitu wajar aja bang orang tuh bila berdiam di suasana kita nih jakanya nih lah mungkin tuh. Amun kita nih kada rumah barak masjid, kada ada guru nang membimbing pulang, parah juga kok. Buktinya boleh ke kampung yang lah, nah, mana sembayangnya yang di rumah hamba. Nah kadang-kadang kita yang jadi suasana baik mana lah. Ya di rumah kami jadi rumah kan ada sembayangan puasa bang 18 hari kurang karena mama sampai kada puasa mama aja no ada puasa juga aja anu seminggu aja mama kada kon bersahur anaknya kada bangunan badataan. Nah mun kita nih alhamdulillah tuh sudah ya kalau alhamdulillah kayak itu sudah amun sampai kita nih lah terdinding juga hijab kita lawan Allah Ta'ala nih. Ini ujar ulama ahli sufi itu siksaan yang paling berat lawan orang ahli dunia itu adalah didinding oleh Allah Ta'ala dengan Allah Ta'ala. Artinya pahamlah didinding kita nih didinding Tuhan. Lihat bayang kada orang raminya tulak ke masjidan dede orang puasaan besahur orang tahun tadi ya Allah semalam tuh sahur ya dede seorang bangun misalnya tuh itu ngarannya kita disiksa oleh Allah Ta'ala disiksa kita itu dalam dunia kaina wajar ulama siksaan yang paling berat di akhirat kena yaitu kada melihat Tuhan. Ada melihat karena kau bertamu lawan Allah Ta'ala. Semua hamba-hamba Allah Ta'ala nih itu jatuhan cari Tuhan nikah masing-masing. Namanya bah matahari. Tuh mataharinya ditanging itu jatuhan. Ayo je matahari iringi aku, iringi neraka gugur. Namanya bah bulan. Nih aku naikam sambah semalam, ayo iringi aku. Nah namanya bah bulan mengiringi guguran dalam neraka. Ada kita neng ini kada bertamuan sudah na Allah Ta'ala dalam dunia nih. Tapi bila kita di akhirat, ya kan? Pasti bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bahkan bila kita melihat Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu, kada ada lagi nikmat yang paling nyaman kecuali bertemu dengan Allah Ta'ala. Kayak apa aja makan nyamannya, kayak apa aja beda dari bungasnya, tuh istilahnya tuh. Ketika ia melihat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kada mikirakan ada nang samingguan, kada manu bini lagi. Nah, kenapa yuk nyamannya melihat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ada ini kada didinding oleh Allah Ta'ala. Kada bertamuan imbah bangun di kubur langsung ditarik malaikat ke dalam api neraka. Mana Tuhanku ya Rab ya Rab ya Rab. Malaikat dosah bertamuan bukan kada usah Tuhan kada hakun menemui ikam. Kenapa? Karena ikam di dalam dunia semalam kada hakun bertamuan juga. Nah ini yang berat kita tadi tuh ya Allah. Jadi kita bersyukur lawan Allah Ta'ala bersyukur tuh bang sudah bila kita nikawa sembahyang subuh sembahyang zuhur sembahyang asar sembahyang kawa kita melaksanakan kebaikan-kebaikan nih yang berduit lawan duitnya anu jan Nabi kita telah sahabat nih datang lawan Rasulullah nih ya Rasulullah duluni ala amalin yudkhilunil jannah ya Rasulullah tunjuk akan ulun nih gawian nang memasukkan ulun ke dalam surga. Karena di dalam surga itu tuh ada Allah Ta'ala. Ada Nabi Muhammad di situ. Dan kenikmatan apa aja di dalam dunia ini kada ada sebanding lawan surga. Jadi ulun tak surga aja apa amalannya. Jadi Nabi kita kun muazzinan. Ini diantaranya nih. Jadilah ikam tukang azan. Apalagi sampai 7 tahun.
sampai 12 tahun ya kalau istiqamah nih belajar ya azan penyanyi harat aja balilil harat aja nah kali azan ada suah misalnya bagus saja suara ya Allah azan niatakan aku mau surga kenapa nama tukang azan tuh mau surga ya karena tukang azan tuh membawai orang yang Allah membawai orang coba aja kita nih kadang-kadang si Ahmad kadang-kadang membuka mic dalam aja genjar. Bah paling nah 1, 2, 3 berlima aja. Nang lainnya, mak ada azan tadi jar, ada pendengar aku aja. Yalah, syukur tuh. Ada jawaban langgar masih gitu nang kada ketujuh pulang. Kesungsungan jar, orang langsung azan aja kalau sama mutar mic radio ganggu aja. Pembukaan itu harus dibuka dulu kita nih ada anak bihira, anak bekami, yang subuh nih. Coba sih Arul kada membaca nang ya hayya qayyum la ilaha illa anta ya hayya qayyum 40. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin 100. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim wa subhanallah itu kan lumayan itu. Nang mandi sampat. Nah, mau ulangi munang bini mau hendak sampat aja juga kira-kira. Nah, ya lah. Nah, sampat lalu terkumpulan orangnya. Banyak orangnya nih. Sampat berataan sembahyang berjamaah. Lalu kita membawa itu tadi itu. Kira-kira nang membawa itu ada bagajih lah. Kada bagajih nang kada diberi Tuhan lah. Kada. Tetap diberi Tuhan bahkan lebih banyak lagi daripada nang lain dapat. Setiap siapapun yang datang kita dapat berataan. Yang apian dulu bagi duit misalnya 100.000 seorang bila masuk ke masjid. Nang azan itu tuh berapa puluh juta dapatnya. Aja kalau pun memberi aja. Kada tetap diberi pahalanya itu nah maksudnya tuh. Untung lah azan belajar azan. Belajar jadi cuma ya tadi belajar bang bujur-bujur azan tuh ya bujur-bujur supaya nang menarik nang orang tuh ketujuh tuh azan ketujuh tuh nang pengarangnya datangan ini melampaui bakalahi azan bapak kalahun bini kan apa misalnya kan di lalu garinilnya tuh nak lalu karas misalnya belajar ya punya kadakawa ya bagus saja yang penting azan nyaring pulang azan nih jangan gimit ayalah salam minta singgung nih lah. ini kisah aja gitu itu. Bemik juga sudah jangan benyaring-nyaring kan kadang-kadang aja. Cuma bagus benyaring. Bilal tuh jadi disuruh Nabi itu bukan nang karena macam-macam nyaring pujiak. Nah, yalah jadi lagu sedikit-sedikit ya banyak aja di HP itu nah lagu Bilal ada aja lagu Makassar, lagu Belanda, lagu Mekah misalnya. Khas kita tuh ada niatnya itu bang supaya orang banyak ada tangan dan kita ampunnya pahalanya. Sekalinya ajar sahabat tadi tiba mendengar ulun gak ada bisa. Lah astate ulun kada kawa azan Rasulullah mungkin suara kada baik mungkin apakah udah bisa ulun azan. Nah pilihan yang kedua Nabi mau ulahkan jalan ke surga nih. Kun imaman. Jadilah imam barang. Mungkinnya aja aku udah bisa aja. Nah, tapi ada juga orang tuh lah azan kada bisa tapi imam bisa. Ulun tuh lah ulun anu nih MC kada bisa Ustaz Ohana. Ceramah bisa ya kok. Mun MC yang saya hormati acara pertama udah bisa kok. Satu nang kedua pembawa acara ya ini kada bisa itu sudah. Sambutan makin naik kada bisa jadi jangan disuruh sambutan atau MC bisa kok itu aja. Cuma mun dua selamat bisa anu ceramah guru bisa tapi munang acara yang kedua kita doakan hari yang pertama tadi bisa itu sudah bulik-bulik sama orang kematian mun kada dosa jauh hari bingung ulun sudah mau sambutan tuh nang bisa juga ada di sekolah datang cepet Joko dan Joko ada di bawahnya nang datang udah namun apa kata jadi mun pembacaan bisa asal buku nang kayaknya jadi kada betah kehabisan modal biar aman aja. Nah, tapi kalau nang innalillah saudara ini sekadar kebusuara aku nang itu ya. Nah itu kelebihan. Jadi ada orang nang bisa azan, harat, azan bujur-bujur. Ada nang kada bisa azan punya kawa imam.
Nah imam nang ini hafali surah-surah, hafali ya Allah. Nah, cuma mun sudah jadi imam nang ini jangan lagi pasal orang handap. Yang lagi besok motor nah simpak wara. Surban nah pulang ya Allah, pulang imam nih. Bila di luar kena betapih di bahu aja lagi nah aja. Pak aja. Bah. Kada datang kita di sini kada ada tuh di lain aja nang kayak itu tuh ada ya Allah nang wilayah-wilayah nang kada ada tuan gurunya tuh. Paksa siapa yang begamis ngintun aja di imam. Bah bulik pada masjid pacul sini gamis gantong sini di bahu lagi nah. Salawar simpak lagi. Siapa tuh imam tadi jar. Bulik kelihatan nang tapi diangkat ke kepalan aja. Itu bisa aja kita melihat nang kayak itu orang. Maka tadi sidin tuh anu tadi pinanya imam tadi sakanya bulik mengangkat tapi aja. Kelihatan segitiga. Nah, itu kan orang untuk kita jangan lagi sudah kita tuh azan bisa, sudah imam bisa, sudah tuh kita jaga-jaga diri lah ya kalau murah kajurang tuh. Ada lagi sudah nang pemuntungan, ada lagi sudah nang menyebut orang pihan sudah. Untung kita nih sudah Fatihah, sudah baca Aqul Binas, sudah bisa nang amin diiringi orang sudah. Baik-baik itu niatnya tuh. Ya supaya memperbaiki diri kita kayak itu nah. Nah, yang kedua, kemudian imam ada bisa juga Rasulullah. Nah, jadi kayak apa lagi? Pilihan yang ketiga. Nah, tak buat aja nih barataan kira-kira. Qala janabikum biizail imam. Berdiri di belakang imam itu jalan surga juga. Nah ini pas aja ya lah. Nah, kada bisa azan nih. Azan kada, imam kada di mana? Berdiri di belakang imam. Maksud imam tuh jadi makmum. Nah apa maksudnya ya? Sambahyang berjamaah itu diantara jalan ke surga. Namun kita nih mudah-mudahan kita juga sudah istiqamah. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, zuhur, asar, maghrib, zuhur ada, asar kada, maghrib, isya ada. Ya ketegan masing-masing istiqamah nang kayak itu istiqamah sampai kena didatang Israel ya Allah. Nah, ada harapan kita. Nabi memadahin ini hadis nih. Bila Nabi memadahi itu ya Allah menyuruh amalannya nih. Azan. Kada kawa jadi imam. Nah, punya kada kawa jadi imam, udah di belakang imam aja. Berarti harus di belakang nah, imam ada di belakang ada di sini ada semuanya. Imam kan di muka, maksudnya jadi makmum, maksudnya sembahyang berjamaah. Nah, itu jalan ke surga tuh. Jadi kita ada beisi lahan sudah, beisi saham sudah. Ada belampun yang ada tahu jam berapa sudah. Nah, dikit lagi ya. Kemudian, jadi Nabi itu sudah tahu sudah. Bukan sahabat-sahabat ini tahu kayak apa supaya Nabi nih senang, supaya gembira nih. Yaitu apabila melihat anak sidin yang bernama Fatimah Zahra radhiyallahu anha. Akhirnya lah Pak. Pantalaka Abdurrahman ibni Auf ila babi Fatimah. Riwayat mengatakan ada Sayyidina Umar nang datang. Kenapa nih Nabi ini menangis? Menggerahuk Nabi menangis. Sahabat menangisan. Cuma sahabat ini umpatan aja. Kan tahu pada Nabi menangis. Tapi pasti ada kabar nang kada nyaman ini. Pasti ada wahyu nang turun ini. Ayo Bang Abdurrahman bin Auf nah. Dah kuditangi aja sudah Fatimah sudah. Mungkin Nabi mau berkisah lawan Fatimah. Mungkin mau berkisah lawan anak seorang nih. Karena Sayyidina Nabi kita tadi bila melihat Fatimah nih. Napa nang kehendak anak Nabi kita hakun nih. Fatimah tadi anak Nabi kita nih. Setiap hari Nabi kita nejar bila nang anu telah. Bila datang musafir. Pasti ke rumah Sayyidina Fatimah dulu. Anak tulak cium dulu. Wan anak nih. Batu pulang napa ngarannya. Mbah anak datang pulang. Ke rumah Sayyidina Fatimah. Nyan mendatangi nang bini-bini sidin. Anak nang datang dulu. Nah, disayangi tadi tuh ya Allah. Penggembira kurata ayun tadi tuh. Imbah datang ke sana lalu Sayyidina Abdurrahman bin Auf nih. Assalamualaikum ya binti Rasul ya binta Rasulillah. Assalamualaikum ya kita nih. Lalu ujar pangarannya ujar Siti Fatimah waalaikumsalam. Siapa di luar? Mana ante? Mana anta siapa? Ana Abdurrahman bin Auf. Siapa di luar? Aku. Siapa di luar? Aku Bang. Ya. Mun kita kayak pian kan tahuan sudah. Oh, jangan dikaca. Bahari itu mungkin kada ada kayak itu usia anu. Abdurrahman bin Auf jadi kita bagus ya menyambar. Siapa di luar? Ada kita nih kada orang dikira orang apakah?
Kali dibuka sekalinya lain. Abdurrahman bin Auf ya Allah. Lain Abdurrahman bin Auf sekalinya nang datang. Qalat ya bin Auf maja abika. Napa nih mulai kam datang apa hajat. Jadi ujar Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Taraktun Nabi ya sallallahu alaihi wasallam bagian hazinan. Aku tinggalkan Nabi tuh menangis benar, sedih benar. Dan aku ada tahun apa mulah menangis. Napa nang dihabarakan malaikat Jibril kada tahu kami. Jadi jasa itu Fatimah tanaha min baini yadi hatta aduma ala nafsi siyabi wa antaliku ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jauh dulu pian berdahulu. Aku hendak baju-baju dulu hendak anu aku datangin. Nah, itu. Nah, kemudian mungkin kena ujar malah Siti Fatimah kena kunak-kunakan lawan Nabi, mudah-mudahan Nabi berkisah gitu. Akhirnya Siti Fatimah ini apa? Pala bisa syamlatan hulukan. Nabi memakai pakaian nang kita tuh napa hulukan tuh nang rusuh, karudung nang udah nang rigat sudah. Qad khuyita bi isnatai asyara makanan. Yang dijahit karudungnya Siti Fatimah dengan 12 jahitan. Pian sabuting aja kan berjahit dahun makai lagi sudah. Apalagi nang yasinan ya Allah. Apa nih rabit nih gitu ya. Ganti sudah. Kekawanan supan ya Allah. Misalnya itu nah jadi kalau Siti Fatimah nih ya Allah kehidupannya nih lah 12 jahitan. Karudung lah artinya kan banyak berisi. Padahal anak Nabi itu. Makanya Nabi kita tujuan Nabi apa ya. Abdalun nisai ahlil jannah Khadijah binti Khuwailid. Yang paling abdal binian dalam surga kena adalah pertama biniku dulu Siti Khadijah. Wa Fatimah binti Muhammadin. Yang kedua Fatimah anak Muhammad, ya anakku. Yang ketiga Maryam ibnata Imran, Siti Maryam, umahnya Nabi Isa. Kemudian pulang siapa? Wa Asiyah, imra'ata Fir'aun. Siti Asiyah bininya Fir'aun. Jadi nang empat ini aja Nabi kita bubuhan nang jagawan dalam surga kita. Siti Khadijah sifatnya luar biasa lawan laki nah kayak apa ya kalau habis-habisan lawan Nabi sampai Nabi kita napa ngarannya ziarah mailangi sampai Nabi kita mengganang bila ada baulah kambing kah bemasaka di antara sana jadi Siti Aisyah siapa gerang nang diantari itu tuh nah itu kawan-kawannya biniku dahulu tahu lah ikam kawannya Khadijah kah Khadijah terus nah ada nih nang diganang jangan orang nang dua ada nang diganang nah yalah terus kemudian nah Khadijah itu kebaikan beliau ini luar biasa sampai Nabi kita sukses tuh yalah pada aja kan Nabi hendak bebini bujang siapa nang ada yang cuma Tuhan menyuruh lawan Khadijah yalah karena orangnya murahan lawan duitnya habis duit gesan nang agama aja Maryam mah umahnya Nabi Isa ini luar biasa sabarnya sampai orang bazina sampai orang ini sampai yang gitu anak sorangan akhirnya mana ahli ibadah pulang si Maryam nang ini berdiam di mimbar bang di belakang mimbar Nabi Zakaria karamat sidin itu bila nang sidin hendak napa aja keluar ada buah napa aja keluar lalu siapa ngarannya nih si Nabi Zakaria ini berdoa mudah-mudahan ada bayi si cucu mudah-mudahan kayak itu anak mau anak itu pulang ya Maryam tadi nama Siti Maryam kepada betianan mah orang ribut ya diusir orang tuh Siti Maryam diusir orang wah ini pun ada orang nama mengaku pun kayak Nabi Isa juga guru ajar wahyu nang turun aja tuh Haji Wahyu nah itu sabar kemudian Bang Siti Asiyah nih bini Fir'aun laki jadi Tuhan laki balanya luar biasa alhan pada bala lagi sudah mengaku Tuhan kenapa maka Siti Asiyah nih masuk surga sekalinya sabar lawan laki harus mengeluh iyalah tapi sembahyang terus kada suah jar Asiyah nih minta cerai lawan Fir'aun tuh kada suah padahal laki jahat benar kita nah ini ulun laki ulun guru ini ya sabar yang mana yang bersabar aja karena mau surga kada nah sabar aja sudah
yang kan kawa lagi sudah gaduh ya anak digaduh bujur-bujur. Nya orang beriman ini ujar nang ulama itulah kadada nang Tuhan tuh menyakiti itu kadada menyamani barataan. Takdirnya orang beriman tuh pasti nyaman sudah. Walaupun sakit, tujuannya apa? Pun kada nyaman dalam dunia pasti di akhirat nyaman sudah. Tapi kalau orang kafir, pun kada nyaman, desa kada nyaman juga. Muninya sakit misalnya, tuh desa sakit juga ya. Tungarannya, pengarannya bala. Tapi kalau orang beriman, laki lah nakal, bini lah penenang cerewet, bini lah nang kada ikhlas bemasak, bini nang ketujuh ini macam-macam. Itu sabar, sabar, sabar aja. Anak lah ngalih diatur. Orang tuh lah besi anak. Terakhir nih, orang tuh besi anak nyaman diatur misalnya, nang seikungnya masya Allah ngalih, bana anak ulun tuh guru ini itu lain pahalanya. Nang nyaman diatur sedikit aja pahalanya. Nang ngalih diatur tuh pahalanya ganal itu. Bah ngalih itu bang sudah. Sampai ke ganal ngalih benar yang lah. Itu lain nilainya di hadapan Tuhan. Nah Siti Asiyah nih orangnya sabaran lawan laki tadi itu. Nah ini penghuni-penghuni surga termasuk anak Nabi yang bernama Sayyidatuna Fatimah radhiyallahu anha. Kemudian sambungannya pertanyaan lawan Nabi kita insya Allah minggu akan datang pulang ya lah. Sabar ya Allah, sabar pulang turun pulang kena. Ada tahu lagi pian kisahnya lagi. Ada tahu lagi kisahnya ngapa aja maka menangis. Sabar nah itu. Jadi insya Allah kita sambung namun kita habis-habis akan nih. Mun kada penjelasan, kada mau masuk kena. Modal angin lalu aja nah tapi mau dijelaskan tuh lalu ada nur di hati itu nah masuk nah sehingga kita berpikir oh ini anak dakun lagi sudah anak jadi orang baik aja sudah anak ke surga aja sudah gitu. Mudah-mudahan ada manfaat ada barakah ilmu dari Allah Ta'ala barataan selamat dunia selamat akhirat amin ya rabbal alamin. Stau subakum bayang isyraq 2 rakaat.